Haabersti linnaosas kasutatakse konteinereid esimest korda. Konteinerid on Kakumäe rannas Räime 52, Veskimetsas Piibele 19 ja Õismäe tee 134. Siia konteinerisse tuleks panna puulehti ja väiksemaid oksi, aga niimoodi, et nad ei oleks kottides. Neid kohad oli valitud sellepärast, et näiteks Kakumäe elanikud on avaldunud soovi, et võiks olla tasuta lehtede ära veedu korraldatud. Ja me mõtlesime see, et Kakumäe rand on kõige parem koht selleks, et tasuta viia oma lehekottid. Samuti Veskimetsa selts tuli sellise ettepanekuga, et Veskimetsa asumis võiks olla ka selline konteiner. Kesklinn paigaldab 3. esimesel novembri nädalavahetusel 9. kohta samuti konteinerid. Sinna saab viia oma koduhoovist ja aiamaalt kokku riisutud lehed. Kui tegemist on juba ikkagi selliste jämedamate okstega või lausa puutükkidega, siis sellisel juhul on meil palve neid sinna mitte panna abi saamiseks, siis võib võtta ühendust ka Tallinna kesklinna valitsusega. Mustamäe lehekottide vedu ei korralda ja Nõmme korraldab lehekottide veo kevadel. Ülejäänud linnaosad jagavad ja veavad lehekotte registreerimise alusel. Täpsem info on iga linnaosa kodulehel kenasti kirjas. Linnaosa valitsus jagab kinnistu omanikele, korteriühistutele lehekotte. Kristiine linnaosas on need sinist värvi linnaosa valitsuse logoga. Igale ühel on ette nähtud 10 lehekotti. Lehtede äravedu on enamasti seatud novembrikuusse. Selleks ajaks peaks lehed maha langenud olema.